te ütlesite siinsamas Riigikogu saalis, et lugege mu huultelt, maksud ei tõuse, punkt. Aga me näeme, et praegu meil on CO2 kvoodiga maksustatud siis energeetika, metalli, keemia, tööstus, aga Euroopa Liidu uute kokkulepetega luuakse heitkoguse ühikute kauplemise süsteem ETS2, kus ka transpordile ja põllumajandusele tulevad need kvoodid, aga mille kulud tuleb lõpuks kanda tarbijatele, ehk siis Eesti inimestel, kellele kallinevad transport ja toa soe ja seda mitte vähe. Ja Eesti tarbijale tulevad siis lähiaastat topelt valusad, sest diisli ja bensiinile kehtib meil juba praegu Euroopa keskmisest kõrgem maksumäär. Ja maksame ka juba pikemat aega elektriarvetega kliimamaksu, ilma seda niivisi nimetamata. Kuidas selle asjaga nüüd on? Ja see tegelikult on kõik kirjas jällegi ajakirjanduses, mida te ei loe, sellest on kirjutanud Postimees. Pealkirjaga Eesti tahab hüppeliselt tõsta bensiini ja toasooja hinda, see on siis 21. detsembril. Kuidas selle asjaga nüüd on? Kas õigus on Postimehel, kes kirjeldab selgelt, milliseid uusi makse ja maksutõusu meil on oodata, või teil, kes te siinsamas saalis käskisite enda huultelt lugeda, et maksud ei tõuse? Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. See, kui ma vastasin Martin Helme küsimusele, siis see oli selle valitsuse kohta. Selle valitsuse ajal on kokku lepitud, et maksud ei tõuse. Seda ma saan öelda. Kas ma saan seda kinnitada teile igavasest ajast igavesti, et maksud ei tõuse? Siis seda ma aegade lõpuni kindlasti ei saa, sest et ei ole ka mina valitsuses aegade lõpuni. Ja ma saan rääkida ikkagi ainult selle valitsuse kohta, mis hetkel ametis on. Nüüd teiseks ma tahan selle ära öelda, et eks see sisemine rahu on meie kõikide teha, et kuidas me üksteisega läbi saame ja kuidas me teineteist kohtleme ja siiamaani on sellega olnud hästi. Nüüd, mis puudutab seda väidet CO2 maksustamise kohta, siis kui me räägime sellest, et see ETS laieneb ka hoonetele ja transpordile, siis need kokkulepped on alates 2027. aastast. Et see ei tähenda homme ja see ei tähenda seda, et need hinnad tegelikult tõusevad. Lihtsalt sellel põhjusel, et selleks ajaks on võetud kasutusele palju uusi tehnoloogiaid, selleks ajaks on hoonete soojustamisega, energiakokkuhoiuga väga palju tööd tehtud ja tegelikult see tänane CO2 hind ei puutu mitte kuidagi asjasse. Et see on hirmutamine ja tõepoolest ma tean, et erinevatel erakondadel on erinevad vaated rohereformi suhtes, aga mina ütlen nii, et samamoodi nagu looduses, nii ka majanduses ei ole mitte nii, et suured söövad väikeseid, vaid kiired söövad aeglaseid ja kuna kogu maailm liigub rohelisemate tehnoloogiate poole, siis Eestil on võimalus valida, kas olla võitjate või kaotajate hulgas. Ja võitjate hulgas on need, kes näevad selles ka võimalusi. Võimalusi meie ettevõtlussektorile, võimalusi meie majandusele ja võimalusi tegelikult ka meie keskkonnale. Ja Eesti on korduvalt näidanud, et me suudame olla tegelikult eespool asjadest tänu sellele, me oleme digireformist või digipöördest võitnud nii palju tehnoloogia areng. Meie majanduse lisandväärtust on tulnud juurde sellepärast, et meil on toimunud majanduse struktuurne muutus ja kõrgema lisandväärtusega töökohti on juures. Et see on kõik asi, mis teid küll ei huvita, nagu ma näen, et vestlus on nii intensiivne, aga see on asi, mis tegelikult puudutab Eesti inimeste heaolu, mis puudutab Eesti majanduse toimetulekut ja igal juhul nende asjadega tuleb minna edasi ja hirmutada inimesi ei ole mõtet. Aitäh! Ja nüüd kaks lisaküsimust antud teema juures. Martin Helme, palun! Aitäh! No nüüd te rääkisite küll ennast mitmekihiliselt sisse. Kõigepealt, kui te ütlete, et teie valitsuse ajal maksud ei tõuse, siis selle ETS2 süsteemi kokkuleppimine toimuski teie valitsuse ajal. Eriti mage on see, et te teete 27. aastal võimul olevale valitsusele sellise kingituse, aga kokkulepiti see teie valitsuse ajal. Ja kui te ütlete, et me oleme siin jube eesrindlikud ja kiidate, et kahe aasta jooksul olete siin juhtinud ettenägematutes kriisides Eestit, siis noh, ma saan aru, et teie vaade asjale on
on üks, aga meil kõigil teistel on sellele asjale teine vaade, et Eesti on ikkagi selles kriisis olnud Euroopa üks kõige halvemini hakkama saanud riik, kus on kõige suurem ostujõulangus olnud terves Euroopas, kõige suurem tööstustoodangu langus olnud terves Euroopas, kõige suurem hinnatõus olnud terves Euroopas, tööpuudus kasvab, nii et mühiseb ja kui me räägime sellest inflatsiooni põhjusest, siis selleks ongi see sama rohepööre ja selle rohepöörde lahutamatu komponent on nii-öelda kliimamaks ehk CO2 komponent. Mida me maksame kõik praegu oma elektriarvetega, mida me maksame ka oma kütusearvetega. Nüüd te tahate seda laiendada metsandusele, põllumajandusele, maanteetranspordile veelgi rohkem, kui ta praegu on ja samuti siis ka kodusoojale. Ja see kõik teeb pööraselt kallimaks, et kui teie meelest praegu on kõik hästi, inimestel ei olegi mingit muret ei elektriarvetega, soojaarvetega ja ka transpordiarvetega, siis muidugi on tore seda rohepööret jätkata ja seda CO2 maksu laiendada. Aga selle CO2 maksu laiendamise otsuse olete teie ära teinud ja see on sisuliselt maks. Nii et te olete meile siin Riigikogu ees suu sisse valetanud oma huultega. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. No kui te juba sellisesse võitlusesse lähete, siis võib öelda, et praegune ETS on lepitud kokku teie ajal. Aga vaatame numbritesse sisse. Esiteks praegu need riigid, kes on investeerinud taastuvenergeetikasse, neil on elekter odav ja seetõttu neil on palju paremad elektrihinnad. Ehk siis tegelikult vastupidi, need, kes on tegutsenud varem, nad on paremas olukorras. Teiseks vaatame majanduse näite, et lihtsalt lahmite oma väidetega, aga kui me vaatame numbritesse sisse, 2 aasta jooksul SKP on kasvanud 28,7%. Vabade töökohtade arv on kasvanud 51%. Tööhõive määr 20-64-aastaste hulgas on kasvanud 2,6% punkti. Ja seda olukorras, kus meil on tulnud tööturule Ukraina sõjapõgenikud, siis hõivatud ametikohtade arv on kasvanud 4,5%. Ma räägin tegelikult ainult 2020 kuni 2022, ehk 2 aasta jooksul. Keskmine brutopalk on kasvanud 22,3%. Ehk siis tegelikult ja töötukassa registreeritud töötuse määr on vähenenud 0,6% punkti. Eelmisel aastal tuli töökohti juurde, mitte ei vähenenud. Jah, tõsi on see, et praegu olukorras, kus Ukraina sõjapõgenikud, kes on siin ajutise kaitse saanud, hakkavad ka väljendama tööhõive statistikas, siis need tööpuuduse näitajad suurenevad. Aga tegelikkus ei ole sugugi nii halb. Ja seda kõike öeldes ei ütlema seda, et inimestel ei ole raske. Miks me muidu teeme energiatoetusi, kõik võimalike toetusi tõssime, palku tõssime, tulumaksuvaba miinimumi tõssime 654 euroni, et inimestel jääks rohkem raha kätte selles kriisis toimetulekuks. Me teeme seda kõike sellepärast, et me saame väga hästi aru, et inimestel on raske ja me peame aitama. Ja tänu energiatoetustele, näiteks elektrihind, on olnud 100 eurot megavatt tunni kohta madalam, kui ta oleks ilma nende meetmeteta. Nii et ma ei eita, et inimestel on raske, aga ma mõistan ja seetõttu me teeme ka neid pingutusi. Aitäh!